ពុទ្ធិបវត្តទុកទុកទៅឲ្យក្នុងការអភិបាលព្រះធម៌នោះផងដែរយ៉ាងជាប្រយោជន៍សម្រាប់ញ៉ាំសេចក្តីជ្រះថ្លាចំពោះព្រះបរមសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់យ៉ាងក៏ដើម្បីយើងបានយល់គន្លងផ្លូវប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិអប់រំទៅតាមចរិយារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ព្រះអង្គទ្រង់ប្រព្រឹត្តដើម្បីប្រយោជន៍សម្រាប់លោកយ៉ាងណាក៏យើងអប់រំចម្រើនបញ្ញាឲ្យបានរួចផុតអំពីសភាពងងឹតគឺអវិជ្ជាអវិជ្ជាងងឹតបិទបាំងមិនឲ្យឃើញសេចក្តីពិតនៅក្នុងរូបធម៌និងនាមធម៌នៅក្នុងលោកភ្នែកលោកតិជាជាដើមលោកទាំង 6 ហ្នឹងយ៉ាងណាក៏ត្រូវអាស្រ័យបញ្ញាបំភ្លឺឲ្យឃើញច្បាស់រួចក៏បានដឹងអំពីសេចក្តីពិតចឹងក្នុងខ្សែអត្ថនេះជាគម្រប 4 ដែលត្រូវសម្ដែងនៅក្នុងកាប់ដែលមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានត្រាស់គឺ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទី5កនឹងក្នុងផែនដីមួយនឹងមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ4អង្គណាទេណាផែនដីដែលជាកាប់មួយនៅក្នុងមួយអាសង្ខ័យកាប់នឹងនៅក្នុងផែនដីមួយនឹងមានព្រះតណ្ហង្កព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាព្រះមេធង្កព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ហើយនឹងព្រះសរណង្កព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ3ព្រះអង្គមុននឹងប៉ុន្តែមិនទាន់បានព្យាករព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូយើងថាជានិយតៈបុរិស័ទនៅឡើយទេតរតែព្រះទីបង្កបានត្រាស់បានព្រះបរមបុរិស័ទជាសុមេធៈបណ្ឌិតលះបង់ទ្រព្យសម្បត្តិបួសនៅក្នុងធម្មិកៈបរិបត្តនឹង ទទួលការព្យាករអំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទី5កក្នុងការព្យាករនឹងត្រូវមានភួពិជុំរួមគ្នា8យ៉ាងសម្រាប់ព្រះបរមពោធិសត្វដូចដែលបានសម្ដែងហើយនេះគឺជាការព្យាករលើកទី1សម្រាប់ព្រះបរមពោធិសត្វដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គព្យាករទៅជានិយតៈទៀងទាត់គឺថាជាព្រះពោធិសត្វទៀងទាត់នឹង ត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពិតប្រាកដចឹងនៅក្នុងអាយុមនុស្សក្នុងសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទី5កហ្នឹងណាទេណាអាយុច្រើនណាស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានប្រជញ្ញ1សែនឆ្នាំកាលដែលនៅជាគិរីវាសនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះ10000ឆ្នាំណាទេណា បានទ្រង់ស្ដេចយើងចេញប្រភ្នោះចេញបួសក្នុងវត្តជៀនកាលនឹងព្រះមេត្តាព្រះនាងសមេធាទេវីក៏បីតាព្រះសតិវៈចឹងមានប្រាសាទដែលធ្វើដូចជារៀងហង្សហង្សសត្វប្រាសាទធ្វើដូចជារៀងដំរីកោញចៈប្រាសាទធ្វើដូចជារៀងកងោក មេយុរៈប្រាសាទនៅតាមរដូវប្រាសាទ3ស្ត្រីរូបស្អាតប្រដាប់ដោយគ្រឿងអលង្ការ3សែនអ្នកបំរើព្រះបរិស័ទព្រះទីបង្កដែលមិនទាន់បានត្រាស់ណាយ៉ាងប៉ុន្តែការដែលទ្រង់ស្ដេចចេញទៅទួតសួនឧទ្យានអីហ្នឹងក៏មាននិមិត្តចាស់ជារាជាតិមរណៈអីចឹង ហើយបព្វជិតអីក៏មានធ្វើឲ្យព្រះអង្គទ្រង់ស្ដេចយាងចេញទៅបួសនៅក្នុងសួនឧទ្យានហើយមានអ្នកបួសតាមនៅច្រើនណាស់ថាមកកោតអីណាស់មនុស្សចេញបួសតាមព្រះអង្គតាំងបានត្រាស់ម្លេះហើយការដែលព្រះអង្គទ្រង់បួសនៅក្នុងសួនឧទ្យានហ្នឹងត្រឹម10ខែគាត់ទេចេញបួសហ្នឹងនៅក្នុងថ្ងៃ 15 ខែខែទុតិយាស័កបានត្រាស់នៅក្នុងថ្ងៃពេញបរមីខែពិសាខដែរអញ្ចឹង10ខែក្នុងថ្ងៃ 15 ខែខែពិសាខ
đập hài quật ăn bên phần mùi chân nằm đôi bệnh và rộng một cửu dưỡng bệnh xa mạng cổ đồng tì thấy có ban xâm đai anh bệnh thua bọc xâm đai anh bệnh thua bọc mà nông tê và đa ban xâm rạch miệng khoa cháu nà tiền nông xâm bay đừng sật tờ rập quản rập mơn cao xâm bay hay người ta sẽ ọt đau dương tập phòng dương mình ở vùng mà đó sập ngày đi tiền đó dương khắp đây phải cô để sát anh du chỉ phải sửa mê tạm bỏ thả buôn ở sang khay mà anh khắp tại du dương không sửa máy nó có cao thế mình tâm cao thế nơi tại du thì chẳng hay du du được nông ca miền kỳ lệ thì nó mình du ở kỳ lệ bàn tra đôi của cuộc thì nào nâng ấy chấm bao năm nè để ban chỉ sao vậy là bao phục vụ nè quân cha nhiệt nhôm chạm bao mơ không thì phơi nắng tới tiếng bao mơ mà sập phơi nắng tới mà các ba nắng tới để chặt tầm về chặt tầm tầm tí nè đường ra rồi bao phải sập ba sam phục nắng là o chào nè đi bắp từng o tiên trong cả năm thì bạn mình vô mau đi bắp o thế tăng pi làm bệnh nhiệt tăng pi kẹt sao vậy à kệ sao bị ca ốp bật tha ba sọ ba cái ca ấy miên chung một miên niệm tập lục chẳng ốc nằng bia sa ma sam put bờ ông trung rung rương đau chị đấy bia ông miên sa vẹ son bị ba bay đong à ai bị đong bờ song chia na sập từ rập cao mình thay đây giờ như thế nữa chưa nè thay đây chia na rập chuyển luôn mình ban là bờ này phần đông này à xong khay nó rập bùm ở bên đây bên đó thì chả thành đầy mụn nữa bị hạt hòn ấy không sao mai đến không ăn thạch cả tha mẹ thụ rập thạch bị lê xin đấy thầm đấy tha bột bò thì sát ná để nơi chỉ xây khạ bột cua đó nơi chỉ sau ta ấy nó kỳ tay đi cả nó bẩn lắm ấy nó kỳ tay đi nó về mình tan ở thì đây ô bị hạt hòn sao mai mà bị hạt hòn ban ạ thì nghe bột muối buôn sai ong tay đây chọc tam bệ ma sam phật ti pang co là hốt tiền nâng cứ chọc cơ này tầm rập chọc tam của phật ti pang co buôn sai nòng sắp đặt hình như của bồi cơ này sắp đây không phải chạm nâng tê và đang rập cho bao na tầm bao bên tên sắp đặt mà sai cao đây là nó sơn ba âm tràn gần đi bắp tràn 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 lơ tràn pha sơn đai khô mèn quơ là sốt ấy nâng sơn đai cổ tẹp da sơn ra tràn tràn nát tiền nát được nông nông quân chặt hiện nhôm tất chỉ miền tịch đây chỉ đẹp pha hơi nặng bám sơn ra nơi ca che đăng giang nam mũi giang mình khám tế nông ca sắc sáo chẳng tới vận tài bệ sơn ma sam phật bệ sơn ma na cố đâm vào mực ru này dương phật ông sơn đai nhầm bị thâm mà sơn về xung bay bệ sa ma sam phật rung rung rương đau sửa đây đau yếu đau ở thịt bậc đây nhang sạt lục này ở ban rui thoát ông pi song sa rồi vót chòng thoát nửa ao khe đỏ thung thê nhang na tai song kha rồi thua bên tiêm tai ở từ chia tham ở đa ca đã bệ sa ma sam phật bệ này tiêm từ bệ phật đã sát na bệ sa ma sam phật ti pang co tầm rong nơi thịt phần tập ông pi bệ sa ma sam phật bệ này tiêm từ gần đây ban mà sai một năm tiệt này bị chuyên của ông mà sai hết của Phật Sa Sơn á, phần pháp đi của ông phải đi tiền tới nơi ba mà sai tiệt nước nông Atthakatha Phật, hay để thật nơi này nên mình để tới ban tập bài nói tiền ở dân cực mơ tập của ông trong trạch đăng chỉ của Phật sai sệt phàm, bệ hạ xả, mình đâu không tiền đã rót mình óc nói tiền là tập bài mắt, hay tập của ông phải đi tiền tới còn nơi ban tập ra chỉ phần đau phần tập tiệt rồi hốt đau sập ngày, cho tập ram tập của ông bên bị chuyên mùi sai, hay tập Phật tự sát na bị biến bắt đầu ông thật nơi mùi sai to mà tiệt rồi rắm đã ót sao vậy chẳng thấy mình nuốt mình tê đa phồng nước bàn chân của quần à nấy cứ thả chỉ ca sập đây ở bàn chỉ đẹp chỉ bắt thấy rương sầm khăn về nơi trong này rương sầm khăn để trong cả na chỉ bàn sọc xa tới mơ tới chắp chỉ đợi mũi bàn trong này ban trăng để thả ban chỉ bệ hạ là hòn rập cao ông chẳng á lộc chẹt chào nơi sự bạch không phục nát tiền lộc ắt miên à lo hà lai lộc ắt miên trời ca nó đó thấy cả lộc bài tôi mà mơ sạt lộc dường vinh cho chìm bẹ phần nào từ
vậy đại chỉ cương chập chìm bẹ nó sập ngày nó chả làm thế thành à ấy dân priệt tên đường lô đại mình chập chìm bẹ rập để mơn cao nó để lô ắt chập chìm bẹ nó dân cua để miền thực đây sang về chìm cua kệ lại đại về chỉ cương chập chìm bẹ nó ban chỉ về mình rui thoát chạ phục tiền ban chỉ mình rui thoát chạ phục nó để xăm ca chập chìm bẹ nó rồi hốt hay miền ạ vị chi đây mình chết mình đăng những chi bậc thiền này vật là song xa ban thập bề này cua ở cha cua na hơi để dân trời sẽ đập bậc thô áp rong bảy nhà sạch trời nông song xa là vật là bao giờ cứ ạ vị chi này cua ở đường kia sai bong na bồ thả nằm mau nơi cá mình trạc đăng ở đây là sạch chặt thô hơi ở miền ca sạch cúc nâng cam mà quân trên nịch chỉ cả để trở ai rỉ rỉ khi nông rộng bọt đây mình ban tì phân chập chừng tiệm nông rộng bọt đây ở miền khlâm xa với hạ hòn ban trạch đăng ở đây sạch chạy thua nịch biên rập liên cao dàng na dàng na tại ca để dân sạch cúc nâng cam mà quân trở nơi khi nông song xa rồi vật hồn chú bật tiết thì chỉ mùi nâng chỉ rịp chỉ thị mê rả nạ chết cùng nào rập mình ốc chùm ra nè bây mặt sàn chẳng hơi ca đề bệ samaya samputti pan co nâng và ông bệ này tiên tư bệ brahm po rì sát các bạn bệ sanh thị khănong prung đà lô nơi nông vật của sanh sa tam ẩn na nơi cầm rằng là oh nâng mui à sanh khai cầm nâng có ở tới nơi khănong à sanh khai ti pi nên nơi khănong à sát na bệ sa ma sam put ti pang co nâng nâng rập mui à sanh khai á nát cả co sang ba rầm bay rập bệ brahm po rì sát pi sa me tap bọ nâng mui rực rỡ pe nâng cứ thả chặt tăng một pi từ tua cá phía co nâng máu ở mui ở sông khay phèn đầy á nó pe nâng ở miền của quật trà tiệt thế nó bàn chặt đang rập mui ở sông khay mà tiệt nâng nó còn nâng cặp mui miền để cặp mui nâng để miền pre sầm á sầm quật của ông bàn trà hái để mui của ông quật cứ pre cao đại nhẹ bề cao đại nhẹ sa ma sam put khănong sa mai nay manu đại miên ayu mui sai chnam đai khănong mui a song khai cap na tiền à mui a song khai phai đai á miên pa put đai mui ong ai sơ sê lêch mui son ma roi sai sap son tae praman phai đai pa put miên đai mui ong quot tiền nưng khănong athakatha lu sơ sê chbas chăng vi mịch yang ma tam athakatha nưng tơ hai bề sa ma sam put ko pa ong ban đai sam đai bề sa ma sam put đà tây na tê chập tăng ẩm pi buôn à song khay mà sai cặp nưng rập tới mà tuôn kia nưng bề sa ma sam put và rong và kêu này giờ nưng miền của put mà phi cùng bay và ông nưng mình đây miền tận niệm của put ông na tiết thế phi cùng bay nưng rập tăng ẩm pi môn và put ti bằng có bay ông phong ai rập nưng bề sa ma sam put và rong và kêu bao giờ nưng mùi ông tiết buôn ông hay bề sa ma sa put mà phi buôn ông đẹp chia co bề và rong bồ đề sát rùm tới chia mà phi cùng bay và ông phần năng buôn là song khay mà sàn cặp ai bề sa ma sa put cao nhàng nhẹ có bàn nhang lột đi ỏi bàn tập lại mẹ pho cha na tiền bật men để put mày ông men còn tài sập lột rập liên cao đang mà nuốt chẳng tiêu ta năng bàn chỉ bề hà hòn bàn bề này tiền năng cha na chàm chàm chăng ai nơi không chỉnh lo nơi bậc Phật Sắc Na nương đôi khi bệ sa ma sam put ti pang co bệ ni phiền tới ban mùi sai chàm chăng tới chập đam off Phật Sắc Na ai miền bệ về chơi cửa Phật Tra đằng bệ về chơi cửa Phật Rập Quan Rập Mơn ông mình men mùi của ông đôi bệ sa ma sam put đây đây Sắc Na là bậc Phật ti ti pi này phần tập ti ti pang co này cao đại nhẹ này có miền bạch chuyển mùi sai hay của quân sát na có tăng lên ban mùi sai to để tiệt đài và tập pi nâng có miền bạch chế của quân hồ hải khănong sát na chấm non này bạch sa ma sam quân cao đại nhẹ nâng bạch bà rong bậc guru này dân bạch bà rong po để sát nâng
ອັນໂຕຈະຍົກກຳນາດປັນຕັບອະພິສະເມຕະຂອງນັ້ນກໍໄຕອັງກົດໃນວັດສະສົງສາມັນບານທີ່ປັບພະຍານາຍານາຈັ່ງນັ້ນປັນແຕ່ໃນក្នុងສາສະໜາປະພຸດກໍາດັນຍະນັ້ນກໍບານກາດໃນក្នុងគ្រប់គ្រងក្នុងទ្វីបទាំង 4ទេមិនមែនតែចម្ពោះទ្វីបទេស្ដេចស្ដេចចក្រពត្តនឹងទ្វីបទាំង 4ជុំវិញភ្នំព្រះសុមេហើយទៅដោយចក្រពត្តទ្រង់ព្រះនាមវិជិតាវីអញ្ចឹងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងបានជ្រាបដំណឹងថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងក៏ទ្រង់រៀបចំសក្ការៈបូជាទទួលហើយបាន ធ្វើនៅមហាទានសម្បើមអសតិសទានដែលទានដែលអត់មានអាណាធ្វើដូចបានជាមួយគ្នានឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិងព្រះភិក្ខុសង្ឃរាប់សែនអង្គធ្វើសម្បើមធ្វើច្រើនថ្ងៃច្រើនពេលវេលារហូតដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកើតដាញ់ញាក់បានជាកតទៀតជាកជាកលើកក្រោយមិនចាំបាច់បួសទេតែលើកទី 1 គឺត្រូវតែបាប់ពេជ្ជាបួសបើមិនតបោះក៏ជាភិក្ខុដែរ ក្រោយក្រោយមិនចាំបាច់បួសក៏ពុទ្ធជាកតដែរជាកតថានឹងបានត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរៀបរំរៀបរាប់សម្ដែងអំពីរឿងពញាតវងអំពីអក្យសាវកៈអក្យសាវិកាត្រាស់ដឹងនៅនឹងដើមឈើណាអីដើមឈើដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូយើងបានត្រាស់ឈ្មោះដើមអសត្ថប្រឹកអសត្ថប្រឹកអសជាសតជាធអសត្ថប្រឹក ແລະយើងហៅដើមពោណាដើមពោហ្នឹងគឺដៅទៅដើមឈើណាដែលព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងទៀតហៅថាដើមពោហើយដោយព្រះពុទ្ធទីប៉ាន់ក៏ត្រាស់ដឹងត្រាស់ដឹងដើមលៀបហ្នឹងដែរដើមឈើហ្នឹងក៏ឈ្មោះថាដើមពោទៅដើមអីក៏ដោយដើមពាក្យថាដើមពោហ្នឹងគឺសំដៅនៅលើដើមឈើដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ដឹងអញ្ចឹងទ្រង់ត្រាស់ដឹងនឹងដើមឈើអីក៏ដោយឧបមាថាដើមថ្នោតក៏ដោយដើមថ្នោតហ្នឹងទៅជាដើមពោហើយអញ
hay đam po dân sập ngày nắng đại lực bật bật toàn bàn tra nắng chúa thằng ác sát tập bật hay bề sa ma sam quốc chia co mà chẳng sập rục chẳng tới co ban đăng chỉ ba thao của ông nâng bàn tra đăng chỉ phục quân bất bật gọt giang đi còn tại ban đăng thả ban nâng sắp thì nhất thì nhiên đó tiền ạ ban chỉ bề sa ma sam quốc nông ca chỉ là quốc đó cứ rập chặt vì bề sa ma sam quốc cầm đại nhẹ nông máu bay ở sông thay mà sang cặp nâng thả đôi nư nâng mục chồng chặt bàn chẳng đòi lại ông bạn đi say đi của ông đây sang sầm máu còn tại bờ tây nâng bằng ao từ ruột cà tra đằng bàn chỉ bề sa ma sam quốc vẫn nâng sầm bắt robot bắt chặt nâng của ông khmien là lo khmien là lấy khmien chập khmien chụp về anh tây tiên bề vị trị ta vì nâng bàn cùng quân sầm bắt bắt chặt từng óc bôi chia đạo bề sa ma sam quốc để miền rất là nặng tiền bầm pi, giang na cứ thả xây đây chia sầm bát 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 chạ cứ bôi chia sầm ra phục quân, rồi bóc la đây chia à cắp bị diện, cả đâu xây cả đâu cứ đặt bôi chia, đôi chia chẳng o cứ sầm nắng để lơ ca lê bóng, đòi miền quân bầm quân chia rầm lê bóng chìm buông phục quân, lê bóng chẳng o rồi liên hái, rồi ông cứ buông nơi nóng, sát na rồi bóc để sầm sầm quân cầm đại nhẹ nâng tới, chia sao vậy rồi bóc để sầm sầm quân buông chia bị khóc. Rin, brevine, preso, bravi, tom, chop. Chop, oh, really, and mean sao, ain't it? Chop, but right, like, dock. Chia sao, where, bako put. Hi, I mean sao, some bad idea, and the moon, bend the bad chan, then. So, bad, so that chap, the moon, boy, chia, five, or put them off. Nung, brev, rong, a groan, a young, call, sang, the bay, for yaw, young, group, near, top, nine, yeah. Nung, I ban, chill, young, but only a bong, bang, bang. Đức chân em, bởi quân mình chắc nhận nhau cần chẳng đại cả ná mà đập ra thua, sắp xa ra thua, bại bắt ra thua nâng bà nhà nâng ai khơi nâu tì phân để thọt chạm lộp ná để chia sẻ cái đấy mình còn qua miền bất sẻ cái đấy mình bà căn mòm nâng miền bất quân chắc nhận nhau nâng ai lẹ bỏng
nơi ca chọc chừng tiệc ca cuồng hay chuộc và cãi to tên lẹ băng nơi sực đây và cầm mòm nơi trong lộp nịch bàn tờ tam cầm lăng nơi bàn nhà đây lẹ băng mình bàn nước màu một tí rốt tí băng mình toàn khơi chân nếu cứ chờ ca mũi để dân ai nhận chuột chè bàn từ chuyện này sực đây đã khơi chân hỡi đòi tập bê buộc chưa bị khọ bàn sầm rác áp hình như tiết tiền bàn sầm mạ bạch phẩm bay áp hình như tiết ông phải chuẩn tới có tờ cam prom bà lộ bây sầm mạ xam phút có bà rạy nịp tiền tư ông bụt rõ sàn nâng có ọt tư mùi ở xong khai nâng mê nâng bà bụt mùi ông chẳng tới bàn cần lo màu cần lo màu tiết tư khăn ông à xong khai tì bày đọc bìa à xong khai nây bà bụt tì bằng cò mối bà xong khai à xong khai nây bà bụt còn là nhẹ mối mùi tiệt nâng à xong khai mùi tiệt tì bày nâng á mà rộng bì phật cả cặp đi tớ bì à xong khai mùi xài anh cặp nâng nông à xong khai nâng miên bà xa ma xong bụt trạng nông cặp mùi nâng buôn vào ổng bà bụt à xong mèng kể lẹ mùi ổng bà sama sam put sọt mà nẹ nâng mùi bà ông bà sama sam put rê vẹt tạ nâng mùi bà ông hay bà sama sam put sao phị tạ nâng mùi bà ông nơi khăn ông bà sama sam put sọt mẹng kể lẹ miên bà chôn bà buôn mơn chân nằm bà chôn bà ông hay bà lư nâng lư lơ bà put tầm ọt dân bà rong bà kru bà ông trông trác xâm đai anh thả mên tài bà rác xâm á xâm phút sọ mên kể lệ tê đại mên bình lưu phlư chiên bà rác xâm á xâm phút đồng ọc bà rác xâm á xâm phút đà tê dạ tê mên bình lưu chì bà rác ở đây chùn cá có trâm tài mùi phìm chì nít chì ca lá mùi phìm ấy bà rác xâm á xâm phút ông khlác có mên bình lưu bài sập hạt ấy chân tê tại bật lư bệ sa ma sam put sa meng ke lẹ nưng lư đọt tới 10000 chạc va tiền hay bần lư nưng phlư khlang na phlư phlư lụp lơ bần lư bệ atit bệ chan tiệt na đọt chăng tới yục mần đăng yục ngai mần đăng ngai ko ot nien rương rương yục nưng ngai đoi sa bệ atit hay đọt tới bần lư bệ sa ma sam put manuh mania prakop kech ka ngie thvo srai thvo chamka đoi sa bần lư bệ sa ma sam put samyang kale nưng rohot 90000 chnam khnom riyak ka da prang mien pichon nưng bần lư thvo srai thvo chamka hay samkol ngai yop ay nưng đoi rương daom chơ đoi rương sat đoi rương ay chei chei tet te bệ tết bệ chăm ắt bạc cát bệ sậy cài ấy đời sa bệ lư bệ phật sọ mèng tật lẹ mùi ong nâng lơ bệ phật trong ốc bệ sa ma sam phật ong sập đáy lơ bệ phật trong ốc mình mèn bệ phật thấy tuần bay nâng thế bệ phật này này tiên bệ phật sọ mèng tật lẹ nâng nâng phơ cái ca nghe đời sa bệ lư bệ phật nát tiền ốc chả mình trầm tới bệ lư bệ thua đấy bệ lư bệ cài bệ sa ma sam phật ở đây có ai bà ông nhăn phần lư nó ở phần lư đâu anh chẳng bàn đây lơ nâng có bàn đây bà sa ma sam phút group bà ông đó phần tế bè phần lư bà chăm bà cài chiền nịch đôi chì bà rong bà khô dơ nó mùi phiêm chiền nịch chì ca dân hai chọc bà nè đem xây nó mùi phiêm chiền nịch chì ca phần tế bà sa mẹng thử lẽ nó chiền nịch nị ron chiền nịch chì ca nâng mùi mơn chạc bà nâng nông áp thạc thà lâu sầm đai nhầm pi bon ba rầm mây đại bảo ông nơi chia prepo thì sẵn nát pre sầm men cởi lẽ nâng nông chia cầm nát mũi đại giang chết nâng bàn tra đắng đôi chia cầm nát pre vây sầm đo nhầm đôi chia cầm nát pre vây sầm đo đây pre bảo ông bồ đề sát giờ nhớ nát pre sầm men cởi lẽ nâng nông chia cầm nát mũi đôi pre vây sầm đo nhớ men bật đôi pre vây sầm đo ấy mà rương đôi pre vây sầm đo nâng sưng đại thầm ông còn tay khi nông phê nó miền diện bòi phục sạch mà nó chỉ à há cơ bàn lư thả bệ phà rong bò rì sạch nâng miền bà tê tà lông tà lê mình cầm nắng cơ bàn tà sông cồn nì mất chỉ priêm tà sông cồn bệ phà rong bò rì sạch miền bà tê
lẹ bằng cồn nâng ao tới chết tiền á đôi bởi vậy sẵn đó lẹ bằng chỉ đi Krishna chẳng bản thế lẹ bằng chỉ mui nâng ta chú chuộc đây đòi tới bởi bột xong em cái lẽ cả để nơi chỉ bởi bột để sắp lẹ bằng ao dịa nì mịt chỉ priem đòi tới bàn đòi tầm nạp đáy có bàn tư chỉ dịa và đòi mục mật ạc rõ ạc rây nê mù ạc rõ chỉ dịa chỉ ạc mà núng chỉ cầm nạp dịa mên tế nữa bởi phô cô nâng mục của ông thêm đã trách bánh chiêm trên thì mọt nó trào thường chẳng quan tế ban sập đây tha bật tì bật ong mình miên tô mà nó mình miên tọt slot rồi ăn rồi uống khăn ông bật tì rồi bóc bật ong lại còn từng pì nâng tới chỉ chụp này vậy bật ong chịu cho ba khăn ông bật tì rằng mong đôi thằng đây mình cũng làm nhọc nhở đòi gì đây ọt thuần miên sel bật ong đôi chỉ mà hà sập mất chẳng được chưa nè nếu không chả ra ca của Phật tử là bỏ Phật Samma Sam Phật Krup Phật Ông cụ ơi nhập nhà ơi nhớ nhập nhà xa ở cha hay riêng để dân sắp xa nên còn mâu thì cái đây máu sờ róc ở khơi côn tầm lấy nơi Phật thua tiền Phật thua là bỏ Phật Samma Sam Phật Phật Ông trung tra sầm đây cứ cắt thay mình bà này tầm râm để ban chân như Phật thua và nâng máu cứ co sang khăng à ba rồi mây nâng khăn xùm ba ơn sọc chặt lê hình chăng chăng ấy và thọ chuôn lẹ mình đăng nâng viên ịch hay đó bồ tô bệ phở rong bồ đi sạch sọc chặt đầm bây ban phải dòi khuôn anh ban phần lư ban ấy chăng ấy sọc chặt ai kì sạp ai tư chì chìm này dậy rương nâng sắc tờ rương ca mình đăng tiền ca mình đăng thả bệ phút mùi phở ong nâng sọc sọc sắp lộn nâng ban phần na bà công tại Phật Samma Samput ta nà na nâng trả đằng ban nâng rui phật trả tục ban ấy đôi chỉ côn đôi chỉ ấy nâng có prum chui vòng vinh ba rồi mấy nó miền ốc bạn này say ban mau chỉ côn này Phật Phật Rong Bồ thì sát nó mình bên là mạng là mồm thế ốc bạn này say khăn á ban mau chỉ côn nó ấy chui vòng vinh ba rồi mấy này và bay đa rồi bay ban trả chia của Phật từ nay riệp chầm mau sắp rục đồng ốc nâng được chưa nè Phật Samma Samput Phật Ông trô trông nơi cun mình ai bảo mạn bàn chúi sợi sợng sát lộp mình không thể bảo ta hãy đầy mâm ai miên chiếc bình lưu nâng mình mến trăm tờ rương nâng mùi tề rương nâng miên bình lưu lòi ẩm ná ca ọt mút sông phật chật bọc Phật Ông trong phê nâng mình nhăn thì cái đây khao đại ca lạc nó trong phê nâng á đầy diện nâng mà bọc bình chào Phật Ông hay bò được phục con chỉ đi xa lánh nơi đừng có phẹ Phật Ông banh chiêm trên phim mọt ná ông ắt thôn bật tì thôn đôi khay đây để phơ ấy miên bẩn lư nâng bị pro thì đây ắt thôn để mình khao nâng nằm ở miên văn mạ tiền và ông thông tha sầm đai anh tham nè để miên rùm lõ để tha ca mình khăng khao pro để ca na ca khăng khao thì nhang rùm nâng à khọ ao rùm nâng từ nè đất tì à khọ đôi khi ca mình khăng khao để bóc đem đồng phô để sát nông ca nâng cứ mình ai vô ấy một ba mấy cứ khăng na để phơi ở miền tây chỉ phần lưu chậm hay mùi tiết xong kia nắng ca bôi chia thoai chỉ vết nong ca ăn tôi vô cầm nào nong xong xa rồi quạt nong về mùi nốt ba bôi chia bề chạy đầy đặc bề khét này bề sầm sầm quật ban ao chỉ vô sầm quật mọc rung nâng bậc cai rồi bảo ông ấy bề phô để sát sầm men để lẽ nó thế nè ban ao chỉ vô sầm quật mà rung bậc cai hơi chốt tờ đòi prên tiền sủng quật nâng chốt tờ đòi prên hãy vô kia chỉ nẹ mẹ đặc vinh tờ đòi prên phơi chỉ phải chết ôi phơi chỉ phải chết prên nâng tu làm phi lơ bà xây xác thêm tiền ai kia chua phơ nâng ôi đọc sủng quật đề rung nâng bà cài nâng chết tờ lô mách đau bà tiện sân bà chết đầy bồ chia tộc chật bồ chia chỉ vết thoại đòi prê sama sam quật bình lưu để che sầm quật rung nâng bậc cai phong bình lưu bậc ti phong cứ bôi chia đôi bậc phật nhé chẳng nếu sầm bay tệ bệ chạy đây đặt bệ sợi được cất thiệt này bệ sầm à sầm quật bệ phật ông bồ tát sầm men thể lệ nâng bôi chia đôi phần năng phần tai nông nâng át tạc tha lục sầm đây thọ o chỉ vật tê tiên đau giờ mai cùng lăng đi cổ sao là thua nâng khăng về tới phơi nâng mình à che ơi o bị chuyên tự bàn ban chia sầm đây mình chia thả thua nông tay thua trung nè vừa phật bạn để bắt thua nữa
nơi trong này nâng phòng đây.